Elfed Roberts yw I, mi di pennaeth cynladwyaeth ac arloesi ar gyfer pobl. Da ni bod yn gweithio gyda cyngor lleol a gan fod y hen ysgol Lywyd Yffryn yn cael ei cael. Y prosiect oedd I adeiladu 43 o'r fflatiau a'r tai fforddiadwy. Mae yna sawl agwedd i'r prosiect sydd yn cynnaladwy. Be da ni'n drio wneud ydy ailddefnyddio gyn gymaint o'r hen nwyddau er enghraifft o cerig o'r hen ysgol I ailadeiladu'r tai newydd. Wedyn mae hynna'n bwysig dros ben, bod bob un o'r tai yn cael ei cnesu a bod y dŵr poeth yn cael ei creu gan pwmpau gwres. Da ni wedi bod yn cydweithio efo sawl cwmni lleol elusennau ac yn y blaen I trafod syniadau sydd I ailddefnyddio nwyddau arall o'r adeilad. Dwi'n gweithio ar prosiect What One Stood. Rydyn ni'n gweithio gyda'r gymuned I gasglu storis a troi nhw mewn I gelf parhaol sydd mynd I gael ei ddangos yn y development newydd. Rydyn ni'n gweithio gyda'r hen dail sydd wedi achub o'r hen ysgol. Mae wneud y prosiect mewn modd cynnaladwy yn bwysig dros ben I reid enghraifft ni'n hunain, ond hefyd I'r diwydiant adeiladu.